ГъайбикӀули саби МахӀячкъала. Салам, хӀерти гьалмагъуни. ИшбархӀи февралла 6, талат бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Республикала бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъуси Владимир Васильевла хӀукму хӀясибли, ДАГ, Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидов, илала кӀел заместитель ва багьудила министр низам-кьяйда далтахъути органтала хӀянчизартани буцили гӀергъи, республикала министртала кабинет акьубатур. Ил хӀукмуличил Дагъиста премьер-министрла къуллукъуни заманалис дузахъес катурли сай вице-премьер Анатолий Карибов. ДАГ, Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсаидовА тах шагьарла администрацияла хӀянчизартачил гьуниваиб. Ил балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб парламентла вице-спикер Елена Ельниковани, Дагъиста избиркомла председатель МяхӀяммад Дибировли, правительствола члентани, МахӀячкъала шагьарла районтала депутатунанира. Гьуниваъниличир март базличир улкалис президент виркӀути выбортачи бируси хӀядурдешла масъулти пикридарибтири. Балбуц абхьиб ва бузахъи тах шагьарла бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъуси Абусупьян ХӀясановли. Илини гъай бедибсири Хизри ШихсаидовлизИ. ШихсаидовлИ сунела докладлизиб чеимцӀаси пикри бяхӀчиаиб шагьарлантала челукьути масъултачи. Илди сарри шагьарла духӀнарти азбуртазир застройщикунани юртани тӀашдалтнила, кьакьурби нясли диънила, дугӀли къяйцӀдикӀути дахъал хури мерладарнила, адамти дужути шинничил ва газличил, хутӀличил гӀеббурцнила масъулти. Нуша лебтанилра илди масъулти ирзнилизир жигарла бутӀакьяндеш дарес гӀягӀниси саби. Кабинетунази кахӀедиили, чӀумали бурибсири Хизри ШихсаидовлИ цалабикибтази. Улкалис президент виркӀути выбортачил гъайикӀули, Хизри ШихсаидовлИ буриб, нуша лебтасалра избирательтачил гьунидиули, илдачил иргъахънила хӀянчи дурабуркӀес чебси биъниличила. МахӀячкъалализиб биалли, илдала лугӀи 285 азир адамличи абиркули саби, викӀи ил. Выборти дурадуркӀути участокуни гьаркья оборудованиеличил ва видеокамерабачил гӀердуцили, выборти гьаргти ва умути детаахъести лерилра тяхӀурти далдуцили дирар, буриб Хизри ШихсаидовлИ. Цалабикибтала гьалав гъайухъунси Дагъиста Республикала избирательная комиссияла председатель МяхӀяммад Дибировли, депутатунала шагьарла собранияла председатель Абумуслим МуртузагӀялиевли, шагьарла бекӀла заместитель Запир Алхасовли чули выбортачи дурабуркӀуси хӀядурдешличила ва тӀамри дедлугнила тяхӀуртачила тӀинтӀли бурибсири. Итни бархӀи республикала бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъуси Владимир АбдугӀялиевич Васильев бузерила архӀяличил Дагъистайзи вакӀибси Татарста президент Рустам Миннихановличил Дербент шагьарлизирти берк-бержла продуктуни переработать дирути предприятиебази вякьун. Дербентлизибси «Дербентла коньяк дурайуси завод» бикӀуси акционертала обществола директор Павел Мишиевличил барх гӀяхӀли коньяк дирути цеханази вякьун ва держ дихӀути мераначилра тянишбиуб. ГӀур Васильев ва иличил бархти Дербентла шампанское дурайуси заводлизира гьаббакӀибтири. ГӀяхӀли предприятиела директор МяхӀяммад СягӀдуевличил заводлизир дурайути жура-журала держанала продукцияличил тянишбиуб. Дербентла шампанское дурайуси заводли гьанна 80 дус шампанскоела продукция дурайули саби. Заводла 3000 гектарличи сунела тӀутӀила унхърира лер. ГӀур гӀяхӀлас шагьаркадси архӀяра дураберкӀибсири. Васильев ва Минниханов Нарын-къалала мер-мусаличирти ванзала удирти туснакъуначил ва вахъхӀила къалала цархӀилтира тамашала мераначил тянишбариб. Илди ЖумягӀла мечетлизи ва Идбаг МяхӀяммадла 40 вакил хӀярибихьибти кяхӀлар бикӀути хӀябрачира бякьун. Дербентла мер-мусаличиб гӀяхӀли гьуниббатуртири Дербент шагьарла бекӀ Малик Баглиевли ва Дагъистан Республикала Югла федеральный округла бекӀла къуллукъуни дузахъуси Энрик Муслимовли. Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсягӀидов даг Дагъистан Республикала потребительтала обществола союзла хӀянчизартачилра гьуниваиб. Ил гьуниваънилизир бутӀакьяндеш дариб парламентла председательла цаибил заместитель Сайгид-ГӀяхӀмад ГӀяхӀмадовли, республикала избиркомла председатель МяхӀяммад Дибировли, тах шагьарла бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъуси Абусупиян ХӀясановлира. Гьуниваъла ибхьули Дагпотребсоюзла председатель Дада Умаровли Дагъиста парламентла спикерлизи гъай бедибсири. Хизри ШихсягӀидовли цалабикибтази Дагъистайзибси бекӀахъудила экономикала шайчибси агиличила ва рынокла экономикализир гьачамлис атхӀерзибти дахъал масъулти лерниличила тӀинтӀли буриб. Республикала бургани иличила ункъли балули саби ва илди далагардешуни агардарес илдани хасси хӀянчира дурабуркӀули саби, викӀи ШихсягӀидов. Илини гӀурра цалабикибти чула пикри налогуни дурчнила масъалаличи бяхӀчиаахъесра жибарибтири. Парламентла спикерли гьунибаъниличи цалабикибти ишдусла мартла 18-личир улкалис президент виркӀути выбортачи бакӀахъес ва избирательтала участокуначи бакӀили бегӀлара лайикьсилис чула тӀамри дедахъесра жибариб. Илис гӀергъи гъайбухъунтири республикала избиркомла председатель МяхӀяммад Дибиров ва тах шагьарла бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъуси Абусупиян ХӀясанов. Илданира республикализир выбортачи хӀядурдеш бирули чули дурабуркӀуси хӀянчиличила тӀинтӀли бурибсири. Дагъистайзибти предпринимательтас виштӀаси ва ургабла бизнес гӀеббурцули, федеральный бюджетлизирад 185 миллион къуруш арцла декӀардарили сари. Илдазирад 110 миллион къуруш арцла Къарабудагъкентла районнизибси «Аврора» бикӀуси индустриальный парк балкьарахънилис харждарили дирар. Ил парк шинничил, газличил, гьундурачил ва цархӀилтира бекӀахъудилашалти шуртӀрачил гӀеббурцуси саби. ГӀеларти 65 миллион къуруш арцла диалли, республикализир предпринимательдеш гӀердуцес харждарили дирар. Бурес чебиркур, арагӀебли касибхӀели, Россиялизир 2018-ибил дуслизир виштӀаси ва ургабла бизнес гӀердуцес 2 миллиардличи гъамли арцла декӀардарили диъниличила. Иш дусла январь базличи МяхӀячкъалала аэропортлизибад дурала мераначи самолётуначиб урцутала лугӀи 34 процентла имцӀабиубли саби. Царалван буралли, арбякьунси дусличил цугбуцибхӀели, 108 808 адамла имцӀабиубли саби. МяхӀячкъалала аэропорт Дагъистайзиб бегӀла бахъхӀила ва цайли цаси авиапредприятие саби. 2017-ибил дусла май базличибад тах шагьарла аэропортлизирад гьаркья журала Боингуни самолётуни урцули сари. Гьар бархӀи МяхӀячкъалала аэропортлизирад 10 самолётли Москвализи, Санкт-Петербурглизи, Сочилизи ва цархӀилтира Россияла шагьуртази ва дурала улкнази архӀяби дурадуркӀули сари. Хасавюрт шагьарла ва Кумторкъалала районна адамти хӀянчиличил гӀеббурцути центртала специалистуни алхӀят бурхӀназиб республикала хӀябъибил номерла СИЗО-лизи ва туснакъчиби бихӀуси хӀябъибил номерла колониялизи бякьунтири. Хасавюртлизибси СИЗО-лизиб адамти хӀянчиличил гӀеббурцуси центрла специалист Мадина Каримуллаевани туснакълизибад саби дурабухъунхӀели, центрлизиб лугӀилизи кайснила тяхӀуртачил илди тянишбарибтири. Илини илкьяйдали цалабикибти чус имцӀали сегъунти санигӀятуначи бурсибиэс гӀягӀнитилра илдази буриб. Кумторкъалала районнизибси верхӀибил номерла туснакълизи вякьунси адамти хӀянчиличил гӀеббурцуси центрла специалист ХӀяйбулла Маммаевли илаб туснакълизибад акьубатурти адамти азадти гӀямруличи бурсибируси школа бикӀуси балбуц дураберкӀиб. Туснакъуназибад дурабухъес гьалаб танбихӀлабарибтас сагати гӀямрулизиб саби селизи ахъили бирарал, чус сегъунти хӀянчурбачи кабиэс имканти лерал багьес чебси саби. Илди сагати гӀямруличил тянишли хӀебиалли, сагати вайти баркьудлумази ихъур, бурули сай Маммаевли. ТанбихӀлабарибтала саби акьубалтниличи хӀядурбирути школаби республикала гьарилра туснакълизир ва СИЗО-лизир лерти сари. Ила саби гъамси заманализиб ил учреждениелизибад дурабухъес хӀядурбикӀути адамти башути саби. Ишдусла майла 20-личибад 22-личи бикайчи Татарста тахшагьар Казаннизиб «Россия — исламла дунъя» бикӀуси халкьани-ургабси экономикала балбуц бетерхурли бирар. Ил балбуцлизир бутӀакьяндеш дарахъес Дагъистайзибадти вакилтира жибариб даг нушала республикализи бузерила архӀяличил вакӀибси Татарста президент Рустам Миннихановли. Илини буриб, ишбархӀилизиб Россиялизиб 20 миллионничибра имцӀали бусурман хӀербирули биъниличила. Нушала улкализиб Президентла хӀукму хӀясибли акӀахъубси «Россия — исламла дунъя» бикӀуси исламла динна масъултазиб бузуси кьукья лебси саби. Ил кьукьяли цаэси заседание Москвализиб, кӀиибил Казаннизиб ва хӀябъибси Чечентала Республикализир дурадеркӀибтири. Ишдус ил заседание Саудовияла ГӀяравиялизиб дураберкӀес нуша ил улкала пачачил вягӀдаладиублира. Ил кьукьялизи каберхурти 30 улкала вакилтачил леб Дагъистайзибадти вакилтира. Илди далдуцлумала бузери исламла динна вакилтачилти бархбаслуми уржахъниличи дяхӀчиаибти сари. Ил кьукьяла кӀиибил бяхӀчибиз саби Казаннизиб дурабуркӀуси саммит, сабира экономикала гьунибаълаван дурабуркӀуси. Илгъуна гьунибаъни Казаннизиб гьанна 10-йс бетурхуси саби. Ну Малайзиялизив, Эмиратуназив калунра ва илдала гӀямрула хӀялалти шалуби дяркъурра. Нушабра дигулра бусурман улкнала гӀяхӀсигъуна опыт гӀебасес. ХӀялалдеш нушачи беркайчилцун саби бархбасунси. ХӀялалдеш диэс гӀягӀнити сари багьудилизир, туризмализир, гӀямрулизир, адамтала бархбасуназирра. Дила пикрили, Дагъистайзибадти вакилтани ил балбуцлизир бутӀакьяндеш дарниличирли пайдаласи, гӀяхӀси опыт гӀебиуси, бурули сай Рустам Миннахановли. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачира лехӀдизирая. Даг Россияла президент Владимир Путинни Санкт-Петербургла губернатор Георгий Полтавченко «ВатӀанна гьалар диахъубти сархибдешуни багьандан» бикӀуси орденничил шабагъатлавариб. Санкт-Петербург бекӀахъудила ва экономикалашал гьалабяхӀ биркахънилизи халаси пай кабихьни ва дахъал дусмазиб хӀялалли хӀянчи барни багьандан Полтавченко Георгий Сергеевич «ВатӀанна гьалар диахъубти сархибдешуни багьандан» бикӀуси кӀиибил даражала орденничил шабагъатлаварес, или белкӀи саби Кремльла хасси сайтлизибси документлизи. Россияла ва Японияла ургарти вягӀдурти ункъли детурхар, эгер политикалашалти далагардешунала масъулти ца шайчир даталли, буриб ишбархӀи Токиолизиб Россияла дурала къуллукъунала министрла заместитель Игорь Маргуловли. Игорь Маргуловли ишбархӀи Японияла тахшагьарлизиб ил улкала дурала къуллукъунала министрла заместитель Такео Моричил ва Японияла премьерла советникличил Курилла островтала масъулти ирзуси хӀябъибси балбуц абхьиб. Ну вирхулра, нушани вягӀдуртазир гьалар диахъубти сархибдешуни ва цали цала аргъни хӀисаблизи касили дузахӀелли, нушаб гьанналис арзес имкан хӀебакӀибти къиянти масъулти арзес имканвикӀниличи, буриб Маргуловли. Япониялис дигули сари Итуруп, Кунашир, Шикотани ва Хабомаи бикӀути островти чула арилизи касес. Москвали биалли, илди островти Советский Союзлизи дунъяла кӀиибти дургъбала гӀергъи кьабулбарибси хасси документличил кадерхурти диъниличила ва илди чиналра гӀеладяхӀ чардарили хӀедирниличила чуйнара багьахъурси саби. Россияла ва Японияла бурги чуйнара гьунибаибтири ва илди островти кӀелра улкалис пайда бихутили детаахъес багьандан, илди мер-мусаличир дархти предприятияби, вачарла центрти акӀахъес гӀягӀнили биъниличи кьабулбикибтири. Африкала Бенни республикализибадси делегация, сабира февралла 22-личиб Россиялизи лябкьуси, Крымлизи бякьи бирар. Ил делегациялизи каберхурли саби «Африкала юрт» бикӀуси организацияла президент Одунлами Серж Фокас ва Абомей шагьарла бекӀ Калаби Жорж Бада. Илди Крымлизи аркьнила мурад саби ил республикаличил ункъли тянишбиъни ва илдази Крым дунъяла даршудешла мер биъни чебаахъни, бурули сай «Миротворец» бикӀуси даршудеш гӀеббурцнилизи бузуси фондла руководитель Артур Ксенофонтовли. Илала дурабадра делегацияла кьас саби Крымла республикализир Африкала бурхӀнала байрам дураберкӀесра. ХӀуша лехӀдизурли гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун Саният Шапиевани, режиссёр Роз Муртузалиева.